Dumboro thana bagainyai phungaisi siri basainai bike rok soi tongmani paithak jora tui nai tongdi narok video. Dumboro thana ni nokhoi sinai ei ko aborok leri thangka satta ngai thangka tipin dok khaimang nai tongni video. Lama ode ko sok kya aja kisa res khanya hani bathang mani aja ja kahama kunogana borok oro photo bujagui tongo tai masa hingke blogger bobo hingke bokhe video khai tongo. Lama hasalni bagui bike jon waisa slai masal laio bo mwsai rok bo phunugo nainai baidi. Joton bari sok jak koru yang ke korbuk thangpui ke yang ke dumbur thangpo jong lamai chini yang ngai ke ko ano kotoi Facebook ti contact khai tong masa ano dara nongo sahel bona nasingai tongo bolama sini botalong nang ki to hotel o tong mainana nai tong wayang narikal bagan thangai mai sai sinai hinai.
Lekha thang tolao thang thema ni tabuk narkel bagan thangnai si ko bui ber nya phaibai ko borak ko bangma bui nya phainya ro